Mo dinidiri guys ang boundary sa Katiil. Nakahunong ta kay nindot kay view oh. Wow. Kabalik na pud tag usab diri. Kaning dalanan ni pababa na gid ni sa Katiil. Wow. Nindot pa gid ang dalan kay espalto. Wa gid ta kabaloon sa nagini nga barangay. Mangutaan na taning nanay. Ay, nisulod naman. Ano ta? Ayo. Ma'am, pwede mangutaan na, ma'am? Unsa na gini nga barangay sa Katiil? Malibago. Ha? Malibago. Malibago? Sitio Sitio Lokatan, Lokatan ni dili. Malibago. Salamat. Thank you, ma'am. Oh, barangay Malibago day ni Katiil. Sitio Lokatan. Karon natakabalo ma. Oh, day ni ang pangalan sa ilahang barangay diri. Yawa sa balay oy. Namas pangpang oy, malunggay, pandesal. Sentro Katiil 37 ngek dayo apa Japon ay.
barangay unsa to? Kalimot na ko da. Ito yung nakabutang. Dara de o hantod barangay Malibago. Ngay Falls.